Karbi Anglong rong asar amai atum pen hawar amai keseng pon. Pini nipai ingkoi citi aciklo nijang Karbi Anglong lakhai si doramla konenensi kaparalo serdhun aklam along Karbi rong asar amai atum pen dak doramla Karbi Anglong rong asar amai kapang tang ponji aphan pura pini hawar amai seng pon tanglo. Athi labang so Karbi Anglong rong asar amai along abangke khe sirkep an do ponlo. Labang so Karbi Anglong rong asar amai ningkan suri hinira krepo aningkan ahut si bangso akomiti seng pon pen pining an arta ningkan kep nang pleng tanglo. Laso akomiti abangke government pen recognize tanglo pusi than pacheni pon. Lapen pini labangso hawara mai keseng pon ake hai mening ti aphansi mai phu arpu rat pen jong pon lo. Lapen kongchun bang ake hai numol sing senar aphansi jong pon lo. Lapen thu kaprek arpu asai sitame je jong pen arpu doan jebak pon lo. Lapen pini bangso hawara mai keseng pon along ake hai dhon sing terang nijang Karbi Anglong kara amai phu ahin pen mai chepa hem phu ponsi mai dopon lo. Lapen bangso along ake hai bidasing terang ahin pen mai kepa alam the than pachini pon pen pini central committee ake hai harsing ronghang kongchun bang nijang Karbi Anglong rong asar amai dunmei phu resort timung bidisar surjo teron sarthe rongpi longsing rongpi lokesor tokbi lumbajong ahawar pen nangache tongdun daising hansi maipu borjan pen nangache tongdun langtuk teron maipu monsing be dhanseri amaipu. Lapen central committee along ex-president Buddha Taro lapen dak doramla rong asar ahin pen kebang kethe keding atom ketong dun rintisi kado kawe bang pharo isi sose arong asar atom ketong dun rintisi ing samjin pen Karbi Anglong rong asar amai hawar amai keseng ing samjin pen pachon ponlo. Wathat langso pen Sukur Singh hanse hamre na berta ini lada doramla Karbi Anglong rong saramai pini parjapon lo si laso rong saramai long akawe naita nili teman long bang pharu isira 190 above arong sar ladak kitong lo lapen nili long message lapen nangai kol do pig lo je krah kidam tang Karbi rong saramai ge actually ahok pet atwana japon atum kali lapen nili halada ka sitong dun ningkan e thom so se nili doramla hawar rong saramai along nili kongchun mang eklem dun sta me alang li boronson terona ke hai pu ga chekrong mane district committee kra kongchun mang ma chekrong bang pu ge alang li jat documents anuthi potrota nili bhan nang peklang pon thek dasi nili tum piniani bangke atengri mana bonghom ba bonglang ating risilang dung long lu pusin li pen pinia bage nilning chithelo la pen nilning sampi yase mepet la Karbi Anglong rong saramai district committee central committee pen danglok menaan ni pan documents nang peklang la pen alang itum nang thanang muna japon mepik la pen non phang la mepik ji la so ke mepik alokot doramla hawa rong saramai da kisung kiduk pen alang litum la rong sardo al doram la rong sardo anda jokku nilining chithelo lasi komane chongthui chobai tum dokok ta hai doram la angbong ta lasi rong sara tum no anda laso chongthui chobai long kradun de det pen a hok pera to war long ke bang ye phansi nilin ma chuni rilo ta si wang ponte non e phang ke bang ye hur bang ke kathang to war thek long po na pen rong sara tum a hok pet pen chihar jak long po busi nili alang litum hanta chothan chumong lo la chuni rilo. Oke, so krapen kara labangso kopi sih kecetek kayak long nang cinta. Krapen kaceprek
kara ka cepre bang ke kra long bang ke jase metpet la district committee kra kongjun bang abang non puta nothini poto nampaklang hati pilang mana documents official documents nampaklang hati pilang la sinili bang hala daga bang ke nili ngaji thia bedelo pini nili lada kara long abang jui pen pini ni kresir ke belang 19 days belang sita melang itu ke official documents Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi magalong Assam government pen kopi magalong alang itu kadok we documents anta official hormone nili tu mana paklang ke lalu nomor alam ke lasi nili niling ke thepik lo pini penarni ke nili doramla ke doa na rong sar tum hanta hok pe atwar pen japon thepu pusi ni nili ke thevek lo pen rong sar tum ta ani ke thepu pusi nili hin pen nili ni ke thelo sir Don Singh Taron nili nijang Karbi Anglong long mei pula lasi mopen ele tum sar korte tum ka chini ne tum do lang daga bange kra pena pota yo doram la bange lasi kara po bang ko pilo kita nakar jutum do lasi a differential helo kra pulo te lage Karbi atum de daga bang khai inutta che judun ongle lapen kara po long bange Karbi Anglong ro asara mai long bange la dake 9 tribes cirum pet da bange dak Naga dolo, Kuki dolo, Ringma dolo, Dimasa dolo, Garu dolo, Tiwa dolo, jata dolo, la kaiser kep ke nintum do edlo, la si la bange ingtang pik Karbi Anglong arlo, ati banga kei tum ke kra polong ke dudunde lo, le Karbi det polong ke dudunde, aron bace malaile, ele tum Tiwa aron punoi, amitang aron, kapek ciklemi. Ta etum Karbi long nang dudunde lo. Sita Karbi Anglong ro saramai polong mage 9 tribes sika chingrum masila daga bangke mithang pendeng sumpot dorep daga bangke nele tom bangke ro saramai laswa choi helo simbol doji la pen ke risobasa putum bangke hala bukan nele tom along do along ro sara dress mamat hala bang hala helo la pen ke la mafla muka uho muka bangke la bangke Karbi ente la Karbi atum ke erlo uho ga ke loklo la pen ke dimasa pulo te la ke joy bange la helo Tiwa ta la helo naga ta la lo jing thangpo garo ta la lo jing thangpo sita lahai puho seleng penene ke amithang tribal la tribal serkep amithang address do alhai sing thangpo suar lo tum tala mithang address lo nilitum Karbi tom bangke lage PSRP lapen blouse bangke AKR langsung sing tangka masilahai nilitum la traditional sirke papan la nilitum karalong apindeng sumpot amena apindeng sumpot elitum museum mason la office ahem kara Central Committee ahem tangdalo puloten iletum akheitin apindeng sumpotan iletum hadak ki biji apan sisig lo lam chalo kado